روزتان بخیر و به شادی دوستان عزیز. امیدوارم که همتون صحت سلامت هستید. ما هم شکرانه خدا سازیم خوبیم. این روز برای افطار مردک خوراک تیار کرده است. نیز بسنه چه خیلی نمیدونم چی نام داره خوراک چیه برای کیه نمیدونم برای ما تیار کرده نمیدونم چیه. این اینجا از سقل انداختیم خیلیش جوشیده است. بعدا اینجا چیه پیاز کارتوشکا سبزی هم خیلی یک سلوی نمک کده و مونده است. نمک بعد این پریپراوا را چه خیلی گفتم به ما هم کمک خوش دیگه کدومی که так фаберли кор мекунад ин артиклш бигиред. ана хеле переправа када ваямон ишамаям переправа кадмон ана ку камтараки руган кадагай ҳози иёра да лалиёи манпазак мемона бадан да болои ин мемона чӣ мекунад тушид мекунем хулоса тушид мекунем инам хелена монда بعد توشید میکنیم سلویش خیلی میکنیم روغن. دوستان عزیز و مهربان یکم لالی من توشنیده گوشت مانده نمیخیل کتی پامیدور دویموش سبزی کتی پامیدور و پیاز سیموش کارتوشکا کتی پامیدور بوشونده گاب نیست هم قبوی خوشرو کده استیان یکیم پافکوسو نمیدون ما استیوشو با میگیم چهارموش سامی главный ай همه چیزی گلدارک слоюш بسیار گوشت پیاز پامیدور لیمون گشنیج اکروب райҳон инам хеле ана ки даҳанира мепӯшонем намедонам чанд қиместа то намози шома то ифтора меҷӯша то ифтора ҳоли 1 соати дига вақта инами хелхай бо шукойдем баъд нишон метиҳем ки чӣ гап мешавад. хай دوستان عزیز و مهربان اینا کشیدیم هم قبوی با مزه کردستای کم ترکی چشیدیم هایلا بوش چشید نمارده نمجشه کنیشنا گرمه پلاتین کارتوشکوش خوشو پختگی اینا همش یک تایت وجه میمونه بعد تریلکو میگیریم نصیب باشه بعد دسترخون مونده میخوریم نصیب да насибмон боша него гӯшто калом дан майда шидин пухтам ана ку бульончик ана мехалхай ина дӯстони азизу меҳрубон бульёнаш намедонам чӣ хеле маза дора надора бульёни говӣ тайёр озина рафиқ мардак мечашад бульёнуш ана бульён наку гудокор бичхар нигоҳ кардеси гудокор нигоҳ кардеси мо хурсанд ка бульёни бомазае ана ку дастархони ифтори мо дӯстони азиз ине ё кагабични бе ҳичи фақат картошка кати гӯшт иқати элиф баъд мо ҳама чиш мардакам ҳама чиш сониям хай камтарак нормальнитар бе пиёз ини салати кадагиам дӯстони азиз бениҳоят ба мазза ба махқул шид бульёнош боша да ина хеле косачако да пиёлачако инам хеле ба мо иштиёи таом касе хӯрдаеста иштиёи таом хайр дӯстони азиз то влогҳои оянда.